Onde aritwa bambiritie kwija nja niuntu bwa ruutha, ACC wa Ndoleli Kennedy Ng'etich nooritie maabisa ba ukaria gutigira guti aana bakurandaranda mitaene bati na ngugi ya kurita. Nkuruki ni aritite mukana kiri muntu uria ukagwatikana aandikite muritwa cukuru, mono mono kiri utui bwa miraa, akiuga bagatirimana na watho. Nooritie aciari kuthingatiria aana bao kwa akui kagitene gaka nikenda batikeje gwitonyithania na mantu jaria jombikia kuthukia uturo bwao. Nicholas Chabari gatumenyithie cio. Lakini Warira cukuru cianjiritie ekwingwa, kinyamara kinene kia kithagirwa gikionekana ntere ino, aana ba miji ni kwanjiria gutumika mantuni mono ma gutua miraa. Untu bubu ibutumite ACC wa Ndoleli twe Kennedy Ng'etich aitia mucemanio na atongeria ba thoko ya Mutuati nikenda athi na mbere na kubaariria na kubaera no mwanka aana a bonthe bethirwe bakirutarutwa a tauni ya Mutuati kana a tauni yonthe ingi ira. Ile kazi kubwa ambao wanafaa kuanzia hata kesho ni maneno ya shule. Mambo ya kuhakikisha kwamba wale watoto wote ambao wako kwa soko, ile siku mlikuwa na mkutano, mliniambia mnataka kuhakikisha kwamba watoto wote wamerudi wapi? Si hivyo ndio mlisema? Mkaniambia kwamba hawa watoto wakiondolewa kwa soko, hata mama atauza bila wasiwasi, si ndio? Kwa hivyo, jukumu lenu kubwa ambaye mnafaa hata kuanza kesho na chiefs, ni hao watoto wapatikane wote, wazazi wao watambuliwe ni kina nani. Ariuga we wengwa agaitie mucemanio na arimi na kinya abiashara ba miraa nikenda kubakaania gutumira aana abanini ba cukuru ntuni ibwegie gutua miraa, na ugu muciari nwora akaonekana mwana wake akithia ngugini ta ino, no mwanka ajucirwe matagaria, nontu aana bonthe babatiri kwithirwa bakimenyerwa na bacoka cukuru ikirugurwa. Nataka tufanye mkutano na wale wanabiashara wa miraa, sababu hawa ndio wanatumia watoto zaidi. So tutafanya mkutano na wao, tukubaliane kwamba mtu akipatikana ameajiri mtoto kwa miraa shed, si ni hatua tu inachukuliwa? So hiyo ndio kazi yenu kubwa. Ukifanya namna hiyo, tuwarudishe shule. Mzazi mwenye hatapeleka mtoto wake shule, si iko sheria? So that is one assignment ambaye tunataka nyinyi muanze. Kuma Igembe North, Mbita Nicholas Chabari.